MOKEMOKE is a mōteatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kuri a whare ki te tū. Ko pekaro te mana, ko watau te rawa. Ko nā tātua te waka. Ko nā te puki Ngati iwi. Ko nā pōtiki te hapu. Ko piti te rangi i te marae. Tēnā koutou katoa. Te whetū o te rangi marae is located in Welcome Bay, Tauranga. Its principal hapu include Ngati hine motu, Ngati kiore kino, Ngati koho kino, Ngati te matau, Ngati te rākau, Ngati tōwhare, Ngati whākina and te tāwera. The whare was built by Ngati Pukenga to commemorate the son of the ancestor from who they take their name. On Christmas Day 1915, the whare was officially opened, originally without any carvings. In 1989, carvings representing the mātātua origin of the tribe were completed and unveiled. The dining hall is named for two of WHETU's wives, Te Ātairangi Kahu and Kōtare, both of who descend from crew of the Tainui canoe. The original whare, Te Whetū o te Rangi, was a century old when in 2006 it was destroyed by arson. In 2008, Ngati Pukenga completely reconstruction of the whare, opting to remain with the name Te Whetū o te Rangi. Ka pute te kōrero, tamu pahore, kāore he wahia, hei tunu i ngā paka. Ko te tikanga o te rā kōrero, kia tīkina mai he wahia. Konei, Tauranga. Hei ngaki, i ngā mate, o rātau, o te rangi hauhiri mā, o tūwhiwhia mā, o tauaiti mā. Nō reira, kārewa, te hoko WHETU o Ngāti hā, ka tomo mai ki roto o Tauranga. Nā, ko te koho kino, ko ia, te kai ngārahu i te rāwa, o te ope taua. Tuatahi, ka hara mai ki roto o Tauranga, e aiki ngā kōrero, e whitu ngā pā i hinga i a rātau. Ki runga o ngā mautere, ka pā o te ahi, koera te te o ngā kōrero mo Ngati Pukenga hamuti wera. Ka rauno kia mātau te tiko, ko tiko anō.